Oras marita salutna damang dayanang nainawalungan di bagas at hata Yesus Kristus. Jamita Partangiangan na tersurat sian Heber 10 ayat 1 ayat 2. Songonong mata na didok di si. Manongtong maholong ni Roha Di Dongan. Unang halung gusok kamu pratu tamuyon ay marhiti siani yaro ditamuay hala aka suruan so pamotuan na. Iko tamu ma akan na tarhurung songon narap tarhurung songoni akan na tumaw na prosuk ay dohamu di bagasan daging ima sahat na. Uri na nolongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Nungga bihira bahasa na somal tapi kita ringo tu horong di bagasan gulut tamar hite akka yung putaha poda si paingot do marhiti akka ede nama dok horong roha. Alidang penang gabi bahasa ng somal di kita tungso arong do siya kita nang sikop mangulang say marna orang rupe gari ada moru manang dakai di panggulan siala sada nada rupi di pertaginya sinuangon ima krisis holong neroha anani mualo say di hirpasi tala mangulahon holong ni tutu adong ma lawatan na tuita pengotok kita asa mangulo di bagasan holong neroha nang manotong mulai ate matutu di bata tutu makolong ite satu tikun holong ni jolong mabuy do moro manang mako aleng golong di bata tuktong do patar jala tailala holong nasiat di bata pakyot tamay laho makaholong idong acol ma itu tupuk epistel di hita di bagasa tikyon na madasasi hita laho mangulahon holong nili siat di bata. Uri na inolongo di bagasa Tuhan Yesus Kristus tutu ikon hobar tuhatanya di bata na tersurat di buku na badiiro niyon arong manapiga rumang niya holong pinatom-tomu ni aka napistar ima apilia parha maranggion eros cinta asmara stoke kekeluargaan do tagabi holong na manotong siya di bata niyan arong apalai nanay terengton na ditupo ispistelon alay pangula holong di holong do narumikop beringota na percuruk manotong maholong ni roha ni dongan adong dua dia sada percuruk manotong holong ni roha dungi berdua di dongan di bibir nomor hata Indonesia duduk pelihara kasih berseraran molo tanapati hata manotong do melihara hiras do dos do lawatan ima manotong do memelihara do memangeluhan do mangulahan orang kola di hata nato no action talking only alaikon satu papera do tutu maulu atu sata isirona de do na dong terpukul mau talapa tidur paduan sudi do boy ke mata arani bagas do lawatan ni hata do ngati ai sedon so bola mabain persirangan di ho buka muru di lana asing itu bae di do manotong ma orang ni roa boy do orang ni patu tadi akan sau kami roti ta alus na boy patu orang ni roha ta ita patupa dan sumarka roti ta alus na boy. Uri na nolong di bagasa Tuhan Yesus Kristus na paduahon mangarduti pertamunya saya sian hatari dia holong ning tertupuk ibister sinoyongon ima patu tahun pertamunya unang halung gusok kamu pertamuan ai marhite senido ditamui hala aka suruan so pamotuan na kok do pertamuan non lao marhite pertamui terida ma persoran naringkan siena maramui maradupun na tinamuin na cara pertamuan na diro na ada orang marhite si pangalan do silumon lai itu pukong dang ditaringo tu isi pangalan do silumon mau lotong adong pe sinuayong tabahan nami ay boy do martamui sepola mga do minum obat turikon alay anggo na diduk na martamui ima radion lau majakon dongan urut batuduhon para sauran nalingkat anggo dong rap katay do rap martahin na uli nung ngajupang bi holong ni roha di buku Evangelium di patuduh Yesus do pertamuan na to akasituan na to marhiti na mangalihon mangan 5,000 halak marhiti 2 deke do 5 roti sianima damang dainang na hinaholongan di bagasa Yesus Kristus status
Yesus sendiri pe si pertama itu nang si mengut ni apostol Paulus tu ala rompe di dodo hari kotok kamu mah pertama yon los idahu nah ini holongan di halak batak pertama pinomat holan madu jauh kita nah isarana baju panggil tonga dalan dang basa basi manang si baula-ulai alai imana Rusia na dari dalam batak bos pertama iyo bain arum paduan di pas batak par bau-bau lawunon persekalan nasomar yang pertataring nasu ramitop lapatan mah halap batak kurang masih kop tiru nagabi pertanadion so dia asa makan ulun pertama yang hati pesi patah saya aduna orang sikop alani kurang ditamui gawe orang si panganan dia akan adi be alai mulu takas pengradian di pertama ini suri ada sikop asa unang tu ungu-ungu di pertama ini dia masa ni covid 10 siau untung mau lu patu tahun pertama yang ala maralui protokol kesehatan Nabinahin di pemerintah lah mangkutap mata rantai penularan virus corona pasti dengan angka perpunguan na bergado pengulang diri social distance ana buido paruh virus marhite nama si calangan do nama si uman redang medok mulu korong Roha tu keluar kata do turung kata mulus pe subui ma pertama itu masih hebatan lain lain do corona marhite tu pakai bistelon si hangur tau do pertama yang hobar tu aka pertikian napit ini nolongan di bagas satu hata Yesus Kristus betul orang roh tu akan terurung takkan atau mau nafsu takubasiun terurung roh takkan atau mau nafsu cucut orang sian pamering atta tutu salah do akala di bagasan hurungan tiakan hona minoron di pamenang muna alai siya puluh jala si patu guda persen na sida sa totong mga porsyento de bata jala manada di aka dosana macalosan di dosa si de bata tamu lati do saya di pemasa hureta perminggu to akal ngata di lapas martanya do mal berita tung maselas macakon ita saluhutna sopola marnida harusonna mana salhut akan apa sih tu ibana olan odo macakon didok mai Kristen di pertikian jala suri dobui ita terju tu si lau mangulah hossa urina yang rolongan di bagas satu atas Yesus Kristus samu aka dongan mulu adong mangulahon aka nahurang pas di tonga-tonga ta laos iru nang juju tu hita diuri nang aka parlado pe mamerang partikian natum lamma juna mangocar hita asa saya tong patoman holong ni Roha Di Dongan ta alai tutu unang holong namang ahut tu diri ikus itu mangurupi jala mangampain las ni Roha di hina holongan ni ala ni masayapit do topi minggu turpuk evangelium do ti pistel di minggu Manongtong mahorong ni Roha Di Dongan ditupuk evangelium takas tu dipengot bangsa Israel tung mulak sian perhatu banon bisir asara dotan nasida maholong ni Roha maradupon harak dagang nama baru do takkan sumarama suak sungoni tupuk epistel pengotok kita lau maka holongi aka dongata nau maliung hita manang di dia pe maringanan lebubi mangulah pertama ya do merniot akan terhurung song-songoni merniot akan tuman maposut yang mau do mangulah ni alai mau do lau do rohata mangulah ni saya diocar nah hurung ni perbuin ya persiaun bui do kami murah merniot mehita derita ai hita picol mana hina ulungan di dekat taruh terhurung do hita di bagasan do sejarah porsuk noron di dosai anak ni imar hita Yesus sana di dekat malu mehita cara dapotan asin Roha holong nasihat debat itu hatta mah masuk-masuk kita amin.